asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dainimping kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Marahay na aga mga tugang. Miyerkules po nga petsa 22 kan Oktubre 2025 ini pong Bareta alas 7. Sidelines kan darakulang mga Bareta. PRO 5 Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. inaktibaran na Special Investigation Task Group Samar para tutukan ang nararom na investigasyon sa kaso kan broadcaster na si Noel Bilyen Samar. Bilog ng Task Force Technical Working Group para magkondukta ng comprehensive assessment sa nangyaring insidente durante kan BU Hataw 2025. Itong representante ng Australian Embassy nag-courtesy call kay Gobernador Noel Rosal. Bicol Agri-Aqua Fair as in Earth Forum paragos ng suportado kan DA Bicol. Kampanya kontra sa trangkaso piglansar kan Department of Health. Dami bidding asin sa buwatan dahil na makakalusot sa irarong kan bagong government procurement law sigun sa Malacanang. DepEd ditataw ang pondo sa classroom sa 2026 sa lokal na gobyerno, AFP engineers asin pribadong sektor. DOTR handa na sa Undas 2025. Sa bareta sa ibang nasyon, dating French President Nicolas Sarkozy pinunanan 5 taon na pagkakapreso. Sa lado kan Karawato Sports, pinayta ni star Alex Ayala dahil nagtrayumpo sa first round kang Guangzhou Open. Yan ang headlines. Sa detalye sa mga bareta, kami ang sidong magiging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Mardy Love Daingiba sa headline. Ako sa primerong detalye sa mga bareta nga to sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ipinag-ordena ni Philippine National Police Bicol Regional Director Brigadier General Nestor Babagay Jr. ang pag-aktibar kan Special Investigation Task Group o SITG Samar na matutukasin makondusyon ng hararom na investigasyon sa kaso ni Noel Bilyen Samar. Inanunsyo ni kan opisyal sa ginibang pagtiripon kan personahes kan Police Provincial Office Criminal Investigation and Detection Group as in Regional Forensic Unit na masiguro nin focused hararom as in coordinated na investigasyon kan kaso. Pinana naman kan mga investigador ang pagtipon ng mga statements hali sa mga witnesses, pag-review ka mga CCTV footages as in pagkondusir ng forensic as in ballistic examinations. I-reconstruct man kan SITG ang crime scene tanganing maestablisir ang pasunod-sunod ka mga pangyayari sagod sa pambabadil. Katakod gani nagpromise man ang mga representantes kan Presidential Task Force on Media Security o PTFOMS na magkikipagtabangan sa PNP Bicol asin iba pang ahensya di gobyerno tanganing maportira ng mga media practitioners asin masiguran accountability laban sa bayolensya sa mga journalists. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nag-courtesy call ang 7 ng mga representantes hali sa Australian Embassy kay Albay Governor Noel Rosal sa Dignitaries Hall, Albay, Capitol. Mainit naman ang pagsabat kan Provincial Planning and Development Office o APSIMO, Provincial Agricultural Office, asin kan Environment and Natural Resources Office sa nasabing mga bisita. Sigun kan nasabing pagururon ang paghiras ng kaaraman sa pagpapakusog kan agricultural resiliency, asin kolaborasyon sa pagultanan kan Australian asin Albay government. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! 13% sana kan 143 na quarry permitis ang tinugutan na magpadago si Girara ikon operasyon kang quarry sa paglift kang gobyerno provincial kan Albay sa suspension kang quarry operation sa probinsya. Ina ni pinahag ni Provincial Administrator Raul Rosal sa pagkapadagos kan Bicol Agri-Aqua Fair and Earth Forum kan DCGB AM kung saan
sa numerong 71 o 49% kan quarry operators anday na pigtugutan na magkaiguan ng operasyon matang nasa 53 na operators man o 39% kan numero ang pigtawanan ni Shokos order. Magiramduman na ka nakaaging simana natapos na audit assessment kan task force quarry kaibanan ang iba pang ahensya kung saan naging resulta kan lakdang iyong paghali o kaya naghali ang rekomendasyon kan pag-revoke pagpapadago sa pagtaon ni Shokos order sa mga quarry operators. Mientras tanto, ipigiras man ni Rosal na bago makapag-quarry sa probinsya, dakol ngunang agihan ng mga proseso arog kan rekomendasyon hali sa Provincial Mining Regulatory Board na pinamamayuhan kan Mines and Geosciences Bureau o MGB Director asin kompesto ni mga members kan hali sa large-scale mining, small-scale mining, gobernador, simbahan, pati na mga non-government organization. Pwede kayo ni pigagad man ang area clearance hali sa MGB, clearance hali sa DPWH, geologic assessment report na kinundusir ng third-party assessor asin pinagbalidate kan MGB kung saan digdipig ko-compute ang mineable reserve asin replacement rate na pigkakwarihan kan operator. Ipapaapod mi one by one, ini po mga individual na permittees para po mag-conduct technical conference para ipasabot sa inda ano ang sa inda mga violations, possible penalties. We will advise them na dapat ma-rehabilitate ang area. Pero po, natataniribukta. So, ini yung pinakadakulaw na issue. So, yan, ang nag-result na po yan sa depletion kang sa indang area and resulting to hazardous mining po. So, kwa na, nawawara na po so ecology kang sa tuyang mga water bodies. Ang tingog ni Provincial Administrator Raul Rosal. Ang baretang ini hatod sa Indokan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Padagos ang suporta kan Department of Agriculture o DA Region 5 sa Bicol Agri-Aqua Fair sa pagsasabing saruining vital role sa pagtabang sa local farmers as in agripreneurs. Sigon kay DA Bicol spokesperson Lovella Guarin, yaon ang suporta kan sa indang ahensya sa mga siring na inisyatibo tanganing mapromotir ang agribusiness and market linkage. Sinabi kan opisyal na sa laog ng 5 taon kan Agri-Aqua Fair as in pangapat na taon kan Earth Forum, yaon ang sa indang suporta as in ang 10 exhibitors tanganing magdagdag aning kolor asin maging festive mood and aktibidad. Dagdag paniguari na dakulang tabang sa mga paraoma asin o uncooperatives, associations asin an individual farmers na nagiging entrepreneurs kung saan dakula ining oportunidad para ma-showcase ang mga produkto. Pinakusog kang Bureau of Fire Protection of BFP Bicol ang koordinasyon sa Bicol University sa saindang commitment sa Public Safety and Disaster Preparedness. Ginibo ini sa pagi kang courtesy visit kay Dr. Benjamin Baby Boy Nebres, ang presidente kang Bicol University. Ang delegasyon kang BFP kinabibilangan ka mga miyembro kan Task Force Bicol University Smoke Emitter Incident na pinanginotan ni Fire Superintendent Emily N. Doma, kaibanan sina Fire Superintendent Jerickson Miraflor, ang Provincial Fire Marshal kan Albay, Senior Inspector Jores Ray Uyardo, ang City Fire Marshal kan Legazpi City, Senior Inspector Mac Kevin Marqueses, ang Municipal Fire Marshal kan Daraga, asin iba pang miyembros kan Task Force. Nagsentro ang coordination meeting sa pagkapakusog kan preventive measures asin pag-explore ng collaborative initiatives para siguruhon ang kaligtasan asin seguridad sa Bio Community kasunod kan smoke poppers incident kan October 19 Banggi. Tinukar kan ambos lados ang mga estratehiya para pakusugon ang proactive na mga lakdang pangkaligtasan sa mga maabot na mass gathering sa riyon. Nagrepresentar para sa Bicol University sina Professor Sonny Ramos, Vice President for Plans and Development, Professor Romel Evan Pahe, DRRM Coordinator, as in Professor Tadeus Levica, ang Safety Officer.
Dakulaan ang bag sa development kan agriculture, tourism as in health, ang pagkakaigwan in resilience as in sustainable practices. Sigun kay Provincial Agriculturist Che Rebeta, midwid ang albay sa pagiging resilient lalo na sa panahon kan mga kalamidad. Nagtutubol ang opisyal na resulta ini kan pagkasararo as in kooperasyon kan mga namamanwaan as in kan gobyerno. Katakod kay ni dapat padagos na mapakusog ang agriculture, health as in turismo sa pagsasabi na saruining interconnected sectors. Binilog kan administrasyon kan Bicol University ang sarong Task Force Technical Working Group o TWG na makondusir ng comprehensive assessment kan insidente kan BU Hataw 2025 Color Smoke kan nagaging aldaw sa Albay Sports Complex. Basado sa pinagpaluwas na official statement on the BU Hataw incident kan administrasyon kan universidad, ang nasabing TWG ang ma-review nin mga magkakanigong impormasyon asin marirekomendar nin aksyon sa mapapatunayan na imbolto tanganing masiguro ang accountability asin transparency sa proseso. Matapos ang insidente, ginibok ang universidad ang pag-facilitate ka mga medical consultation sa mga apektadong individual asin aktibong nakipagkoordinar sa mga ospital asin clinics tanganing masiguro ang magkakanigong medical disposition asin follow-up check-up sa University Health Services sa USS. Padagos man ang koordinasyon kan institusyon sa mga lokal na gobyerno, partikular na sa City as in Regional Health Office, Department of Social Welfare and Development, Bureau of Fire Protection as in Philippine National Police na nagsisiguro na nasusunod ang gabos na protocol sa sin mapangyari nin epektibo ang mga support systems ka mga ahensya. Mientras tanto, naghagad naman yung pasensya ang manamiento kang Bicol University sa haloy na pagpapaluwas kan sa indang opisyal na pahayag dahilan kan sa indang nagpapadagos na investigasyon may kinaraman sa insidente. Ipig ang ganyar ni Provincial Tourism, Culture and Arts Office o PTCO Head Dorothy Colio ang publiko na suportaran ng mga programa asin tauan importansya ang pag-ataman asin pagpromoter kan turismo sa probinsya. Sigun kay Colio, parte kan sa ino mga programa ang inklusibong tourism industry sa probinsya kung kay dakulang katabangan ang Bicol Agri Aqua Fair and Art Forum sa nasabing lakdang. Kasabay kanin pangapodan para sa barrier-free tourism, iyon mga programa na kasentro sa pagsiguro kan marhay na eksperyensya kan mga turista hali sa manlain-lain na sektor, lalo na pag-abot sa mga infrastruktura asin pagnenegosyo. Anong Nalbayano Enterprise ang nagbida kan sa dang inobasyon sa Young Farmers Challenge YFC program Search for Outstanding Youth Agribusiness Model kan Department of Agriculture o DA Bicol. Sigon sa DA Bicol na pinamamayuhan ni Regional Executive Director Rodel Tornilla, kay bana sa nagsumitir kan sa indang mga business model canvas an Alahan Enterprise, Calamcent D Feed Smart Express, Leading Edge Agri Products, Sabaka May Kita asin Passion Fruit Growers Enterprise. Dagdag pa kano ahensya ang mga mapipiling enterprise hali sa provincial screening ang magiging representante kan Albay sa regional level kan YFC program kung saan pwede silang makaresibin ng dagdag na pondo bilang tabang sa pagkapaiwas kan sa indang agribusiness. Tinauan ng autorisasyon ni Naga City Mayor Lenny Robredo ang Department of Education asin ang mga namamayo kan mga eskwelahan sa syudad na magdesisyon kan suspension ng klase katakot kan naglalangkaw na kaso ng influenza-like illness sa lugar. Basado sa ipinaluwas na health advisory kan alkalde, manibay-ba ang bilang kan kaso sa o kan nasabing helang sa mga eskwelahan kung kaya ang mga school heads na ang bahala na mag-anunsyo nin suspension o pag-shift ng pag-aral sa modular learning tanganing maprotehiran ang salud kan mga estudyante para tukdo asin mga personahes kan eskwelahan. Magatugang primerong parte yan kang Bareta alas 7, Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa singkamugtagang panahon, makalis lang po ka na. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pre, makinig ka muna.
Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Sa detalles kang bereta sa lado nasyonal, piglansar kan Department of Health o DOH ang kampanyang Trangkaso Bye-Bye para magtaon ng tamang impormasyon asin makaibitar sa trangkaso ngunya na panahon in flu. At minsay kan DOH na maghugas ng kamay, trangkaso bye-bye, magpahinga sa bahay, trangkaso bye-bye, kumain ng prutas at gulay, trangkaso bye-bye. Nagpapagirundong sa publiko na may mga simpleng paagi para sa mantinidong baskog as lawas. Base sa latest na report kan DOH, sobra 6,400 na kaso ng helang ang pwedeng trangkaso ang narehistro poon September 28 sa Oktubre 11, 2025. Ini 25% na masababa kumpara ka nakaging taon. Maski dahil outbreak, panahon pa manggiraray kang flu sa nasyon dahil sa taguran na sinaranin na anamihan. Kaya pagirundum kan DOH, iwasan ang paglakop kan helang sa pagi kang pagiging malinig, sufisyenteng paingalo asin pagkaon nin masustansyang pagkakan. Nagpatani ng Department of Budget and Management sa mga supplier asin kontraktor kan gobyerno na dahi na makakalusot ang mga modus aron kan dami bidding palit pangaran asin palit ulo sa aron kan Republic Act 12009 o ang bagong Government Procurement Law. Sigun kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, parte ni kan direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na higpitan ang pagbantay sa paggamit nin pondo kan banwaan asin siguro na patas asin honesto ang proseso kan bidding sa mga proyekto kan gobyerno. Paliwanag kan DBM saro sa mga panganot na probisyon kan ley ang mandatory disclosure of beneficial ownership information kung saan kay puan ibantad kan mga kumpanyang maentra sa bidding kung si isay talaga ang may sadiri o may control sa indang operasyon. Kamautan ka na sabing lakdang na maibitaran ang conflict of interest asin makortar ang sabwatan sa public procurement. Ipinahayag kan Department of Education o DepEd na poon 2026 itataon na kaini sa local government units o LGU, Armed Forces of the Philippines o AFP Corps of Engineers at sa mga pribadong sektor ang pondo para sa pagkapatindog nin mga classroom. Ini matapos ibulgar ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon sa pagdangog kan Senado na 22 na classroom sana ang nagibo kan ahensya ngunya na 2025. Sigon sa pahayag kan DepEd, bako ini magkakanigo lalo na tamay fondong pigtagam asin tabang na itinao kan ahensya. Siniguro man kan ahensya na uutubunin daan direktiba ng Presidente Ferdinand Marcos Jr. na maipatindog ang 40,000 na classrooms bago matapos ang 2028. Handa na ang Department of Transportation o DOTR sa piglalauman na pagruso kan mga biyahero asin motorista sa pagselebrar kanundas ngunya na taon. Sigun kay DOTR Acting Secretary Giovanni Lopez, na handa na ang Oplan untas kan ahensya, lalo na tapiglalauman ang pag-uli kan publiko sa kanya-kanyang probinsya sa All Souls Day. Tinawanin duwan ni Lopez ang importansya kan paghanda kan mga motorista asin kan sa indang lunadan bago magbiyahe sa kaligtasan sa dalan. Mientras na ipinahayag man ni Lopez na madistribuir sa San Miguel Corporation o SMC CEO asin Chairman Ramon S. Ang minsag ko 5 litro kan libreng gasolina para sa mga motoristang mauubusan sa mga expressway bilang tabang sa undas. Sa bareta niya sa ibang nasyon, pinuna na ni dating French President Nicolas Sarkozy ang sa iyang 5 taon na pagkakapreso. Siya magiging primerong leader sa modernong France na makukulong.
napano kan sa iyang mga suportadores ang tinampo kung sa inag-agi ang lunadan ni Sarkozy. Naging maigpit ang police convoy gikan sa iyang harong pasiring sa La Sante Prison sa Southern Paris. Kanag-aging bulan, inatulan si Sarkozy na makulong dahil sa criminal conspiracy. Nagugat ang kaso kang pigsasabing nagkuhanin pondo sa iyang kampanya sa eleksyon kan 2007 sa nasyon kan Libya katrukis ang diplomatic favors. Maski inapilar kay niyan sa iyang sentensya, matinirgo na ini sa VIP wing kan La Sante Prison. Sa lado kan Karawato Sports, natapos atab ang kampanya ni Pinay tennis star Alex Ayala sa Guangzhou Open sa China. Ini matapos na daugon siya ni American Claire Liu sa score na 6-2, 4-6, 4-6 sa primerong round kan torneo. Sa pagpon kan kawat na kontrol kan world number 53 na si Ayala, alagad paglaog kan second round, duman uminatake ang rank 305 na si Liu. Dahil na pinabayaan ni Liu na makabangon pa ang Pinay tennis star, asin tinapos ang kawat sa laog ng 2 oras asin 28 minutos. Ano sabing pagkadaog ani katulong primerong round na pagkadaog ni Ayala sa 5 torneo. Mabalik si Ayala sa court para sa doubles ngunya na aldaw kay baan si Nadja Kitchenok kan Ukraine. Para po sa kamugtagang kampanahon, kuya pang pag-asa des Regional Forecasting Center si Sir Dan Triunfante. Sir Dan, please come in. Yes po, ito na po yung latest update ng ating ngayong Miyerkules, October 22, 2025. Igwa po kitang binabatayan ng low pressure area at ito ay namataan sa layong 370 kilometers north-northeast ng Kitbayat, Batanes. At ito ay possible na kayo kong direct effect sa North Luzon. Possible din para ng feeling area of responsibility by Friday morning. Ayon po ito pang low pressure area kaya wala naman pong direct effect sa release o yung malin sa Talos Valley sa Agat Pacifica na nakakapekto sa eastern section ng Luzon, Visayas at ITCZ na nakakapekto sa Mindanao. Dahil po dito sa easterlies kung kabikulan epekto natin na generally weather condition po tayo maliban na lamang po sa mga isolated paboran at po ang agwat ng temperatura possible po umabot ng 25 to 33 degrees Celsius. Ang araw po ay sumikat ng 5:36 ng umaga at ito ay lulubog ng 5:22 ng hapon. Instant time 5:30 a.m. Yan lang latest galing dito sa weather forecast na pag sa Southern Luzon ako si Dan Triunfante Marina. Thank you very much, Dan. Pakatugang yun na po ang kabilugan sa tuyang Bareta alas 7. Mga baretang tinipon sing kinalap sa DCGB News Base sa nakalis na 12 oras. Pag-arang ka nakatuwang niya sa pagsurat kan mga bareta, Jenny Matthew Balyaran, siningman si Nicole Ann Gloriani. Lado Technical, Ronald Baldo. Down man sa DCGB Social Media Department si Jerome Nico Martinez. Siyempre ang Mega Force Patrol. Hello kay Kuya Bob Candano dyan po sa Tabaco. Jerome Beredo, nagdadangog. Tanggol Chan Abrera, good morning. Bing Ben Boris, good morning. Sharing man si Anthony Padua, pa-shout out niya pala from Quezon City. Sharing man si Rosemary Mulyasgo, Benji de Pogi, at saka si Florentino Mulyasgo, si Gerald Aranya, at saka Sir King Rinaldo. Sa inyo mga boss, thank you very much. Sa tuya pong mga kababayan, kami po ang sila mga naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako po si Mardila Daengiban. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Abangan na po masunod ang apot with VP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kainin. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang